La porte dorée est un monument défensif construit vers l'an 1037 sous le règne de Jaroslav le Sage. Elle était incluse dans les fortifications de terre et de bois qui entouraient la ville au temps de la Rousse de Kiev du 9e au XIIIe siècle. Elle est surmontée d'une petite église de style rousse ancien, Notre-Dame de l'Annonciation, qui était coiffée d'un dôme doré. Elle servait à la fois de tour fortifiée, d'entrée cérémonielle. On dirait aujourd'hui de tapis rouge pour les ambassadeurs et les droguines, troupes de princes revenant des marches de l'Empire. Elle proclamait la foi chrétienne aux yeux des arrivants. Le culte y était célébré pour les habitants de la ville. En 1240, elle fut très endommagée par les hordes du camp mongol Batu. Malgré tout, elle conserva son statut de porte d'honneur jusqu'au XVIIe siècle. Puis, les dégradations s'aggravant, elle tomba en ruine. Pour le 1500e anniversaire de Kyiv en 1982, la porte dorée fut reconstruite intégralement, mais sans document ni plan d'origine. En 1997, la statue de Yaroslav fut érigée sur la butte de l'Ouest. La construction choisie comporte une tour de garde en briques rouges, percée d'un passage fermé et hercé, surmontée par une église. De part et d'autre, les anciens remparts sont remplacés par des constructions de bois. La hauteur totale est de 29 mètres. La porte dorée est orientée nord-sud. La herse de bois recouverte de métal est au nord. Les murs de l'ancien passage du XIIe siècle mesurent 25 et 13 mètres de haut et 8 mètres de long. Ils sont d'origine et leur épaisseur est d'environ 1m50. Ces murs intérieurs sont divisés en sept paires de pilastres d'égale largeur, dont la partie inférieure repose sur les fondations. Les murs sont décorés de petites niches. La maçonnerie étant de type mixte, c'est-à-dire des rangées de pierres et des plaintes alternées liées par un mortier rose. Les restaurations du XIXe siècle sont très visibles, leur mortier blanc plus riche en silice et l'alternance des pierres différant fortement de l'original. Au sud, la porte a été refaite d'après le modèle préservé des monuments de Novgorod. L'église est construite au niveau le plus haut des voûtes du passage. On connaît très peu de portes fortifiées anciennes surmontées d'églises. À ce jour, on cite seulement l'église de la porte de la Trinité de la Laure de Petchersk et la porte d'or de Saint-Vladimir, toutes deux à Kiev. L'église de l'Annonciation est de style vieux russien, avec trois nefs et quatre piliers surmontés d'un dôme, qui était doré à l'extérieur. Les autels sont placés dans l'épaisseur des murs. Selon le style du XIe siècle, les murs devaient être couverts de mosaïques et de fresques, et seul le sol a été décoré d'une mosaïque exécutée d'après un modèle de Sainte-Sophie de Kiev. błogosławionej wołaniu